Nabarjulan dong, manortor mahasuhuton, doho sude oparan ni tuan dagani. Semua di mana dihamuna hahanami bona di hasuhuton. Di bagasat tikyon noksikop taudurhon majaro pasu-pasu perbagason yang nak kota siap bagas coron itu atai. Ima dina patupahon rumah tangga naik baru di bagasat tikyon. Dalam rumah pernah tapak kita di pembuni alamanon hami dohot pertanian tutuhani asa agiat rumah tangga naulo gawi naulo horas dala sutiapang sutijual sebuah sangat sebuah tua permator tuaka ari namagi hutor
Saya kita berjuat sama akapasuka sudah sumurungi sudena nabi nasita ni rohamuna hahanami bona hasuhuton saya atok ma ditomos tuhani tuaka arena mangi huton ala huir kami do didikia kamu tas rohanami mamere asal tak pulo sibaga di idoluk na bangiringa horas sita namar hamarangi huir takah bas bayi diringa asal bitak narumiris tomun na sumorok idoluk na purwatua tujuan nyario di Thomas Dewatama di Hamusa Luhna terlumobi matu anak do permain anak riris boru torok doang tamai jauh sari matua walau imat itu amang farusik nami alas siro kami di bangsa tijon ala nokdaba rumah tangga keluarga paparan di pendagan tong do tan marlas siro saban torak kami do pun hasil tono hakananya asa siatu mula-mula siatu mula tompa baik damang ma kodang mula-mula bas padung maro kodak sobat ada mama ngai ko kodang mula-mula saya lihat pegawai karorasan di son anak kodang baik damang ma kodang lihat di tas di soma do kodang pernenek
marima di hamuna hahanami bonani hasuhuton lima anak do parmen nami asa si titip si goppa golak-golak pangarahna tuk somoni be di haroro nami amang nang di hahaniba amat tadi batama nama baik terima. Jadi amang permusim nami asa sama tauni tak nadingkan si pasahatun amat tadi bata baik damang ma godang hasahatan. Di hamuna raja nami raja ni hula nami bison hamin guru muna bere muna ibe bere muna narohod do hami marlas diroha di siala papasumasuon ni hula nami main nami bison do inang mau nami bison jadi raja nami raja hula sorope haroro nami main lasmar bere muna lasmar harto di muna mortuaro pinang nasuhay di bison kadaya ko dito hari sa buhay president Jokar naman ibu ini Roma Hamid son sunari manong parang pahamulan na nami kung sumuldi pa no so humani